Jompuijala bwkhasteo khopjak Takarjala amchaini Hachuk Khur kamio kaisa kwtal Tipra Mothani habanok phiyogwi rwjakha TTAADC ni Deputy CEM Animesh Debbarmani yak bai. O habanok phiyokma pandao phaimanjakha amchaini ex MLA eba Tipra Mothani Political Secretary Rajeshwar Debbarma, tai TWF Central ni achukphang Sindhu Kanya Jamatia, tei Takarjala Sub-Zonal Chairman Apon Debbarma, tai Bisramganj ni Sub-Zonal Chairman Suron Debbarma no karibo Tipra Mothani Central Observer Buddho Debbarma akosong. Takarjala ni simi Buddho Debbarma ni koktwma, Chumui TV. Long live, long live. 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 YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ke. Jai. Bidhan Sabha Kendroni Hachwkni Khuri ADC Village Committee no omo. Oro chini Tipra Mothani kaisa party ni office phiyokjak khai khe. Oro chair table rok thik moto kwrwi khe omo wngnai twrwk twrwk. Current rok bo borok swngkha, hor rogo bo nisi oro work khainai hai se. Bwrwi motha rok bishesh bhabe oro uddog nahar kwnai hai se. Karon bwrwi ni borok rok no tini nugo. Chini bwrwi motha ni president jwk bo oro tongo. Ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarma bo tongo. Chini mohila block president rok bo tongo. Sub zonal chairman khoroknwi tongo chini. Tini omono phiyogwi rikha chini youth ni leaders rok bo tongo oro. Ebong mo party office phiyokmani bisingtwi mo elaka o Tipra Mothani samung teibo jordar khainani amono chini aim hai. Greater Tipraland tubuna hwnkhe chwng amchai amchaio rajnoitik alochona amorok khlainani jaga tongnani nango. Twrwk twrwk party no chapnani bagwi, party no shoktisali khlainani bagwino mo office phiyok. Hambai. Mothani bagwino Takarjala Assembly Constituency o mo Hachukkhuri ADC village o oroni chini Tipra Mothani jotto warriors tei leaders rokni chaitomung baino tai Vice Chairman Sub Zonal, Takarjala Sub Zonal ni Roti Debbarma tai bwrwi ojamajwk rok borok bai chaitokjakma bisingtwi tini oro chini party office kaisa khulokjakha. Mo kaisa chini milestone, kaisa step bwskango agukmani ekta sign. Oboni bisingtwi chwng saimano je party office tongkha khe chini unity abo khubui mojbut wngo, ebong party ni somosto samung humung khlai thani bo, bo belai kheno important kaisa chini office. Bono borokno belai kheno hambai, tini oro jara office khuloknai rokno. O jaga o chini phai manjak khe chini Deputy CM, chini Honorable Animesh Debbarma, chini Tipra Mothani bwrwi Mothani President tai kubun adungrok, tai Sub Zonal Chairman Suron Babu, tai Apon Babu, borokno bo hambai ma rwo tini borok bo oro o program phai manjakna bagwi. Mo belai kheno tongthokni khobor tini nimo. Hambai.